Ndai shaw da ai Chyum laika, Galati daw kaba 5, daw kaji 1, 13 kaw na 15. Galati daw kaba 5 daw kaji 1, hpe shawng hti, hpe hpang e 13 kaw na 15 bai hti. Anhte shanglawt tai na matu, Hkristu gaw anhte hpe shalawt taw ai. Dai re ai majaw, grin nga nna, dai mayam a hkungdam hpe hkam nga mi. Mayam a hkungdam ngu ai gaw, yubak mara hpe tsun ai re, yubak hta len ai lam hpe tsun ai re. Satan a gunglau ai lam kaw e matut nna, anhte pyaw len ai gaw, dai kaw e hkan nang ai gaw, n galaw na matu, Hkristu hku na anhte hpe shanglawt jaw sai, ngu hpe shadum ai ga re. Ya 13. Kaning rai nme law, hpunau ni e, shanglawt ahkang lu la myit ga, nanhte hpe shaga da manit dai. Rai timung, shanglawt ahkang hpe hkum shan ai, hkum shangai mung, tsawra ai myit hte shada da yang mung, na a htingbu wa hpe tinang a up hte maren tsawra nga u, nga ai ga langai sha hta, dai jep ai tara dik wa sai, dik wa sai. Shing n rai, nanhte shada da, kawa nna sha hkat myit yang gaw, sha hkat myit yang gaw, nanhte kawa sha hkat myit yang, n shamyit kau ga, si nga u. Ndai gaw, shanglawt ai ngu na, Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu Hkristu hku na hkye hkrang la ai chyeju jaw ai ngu ai shanglawt ndai gaw, hkum shan a ginshan a matu shum shatai, ngu hpe. Anhte gaw, lawt sai, lawt sai, na na ga hku na gaw, htani htana asak lu sai, dai rai jang mung ya nkau mi sharin ai gaw e, kazik dawk da hkrum sai, dai rai jang, htaw sumsing dan na laika gaw rawng sai, dai majaw gaw, nye matu gaw, dai mungkan gaw hpa rai n nga sai, ngu na, hkum shan a matu kam ai hku na, asak hkrung na, lai sin lu ai hku shadu mat ai hpe tsun ai re. Dai hku n re hpe e, Chyum laika gaw tsun ai lam rai sai. Dai majaw gaw, anhte a na, asak hkrung lam hta, Karai Kasang Yesu Hkristu hku na shadan ai gaw, kaba dik ai tara gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai hte, shinggyim masha hpe tsawra ai lam re. Dai majaw Karai Kasang hpe gade ram tsawra ai ngu gaw, shinggyim masha shada da hku hte tsawra myit hte daw jau ai, kanawn mazum ai lam hpe tsun ai. Dai majaw na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u ngu ai ndai kaba dik ai tara rai sai. Dai hpe mada na anhte asak hkrung jang e, anhte langai hte langai lapran gaw e, n chyu ai gaw, n nawng hkat ai gaw, kawa hkat ai gaw, hkrum mai re gaw, n rai na re, ngu hpe tsun ai re. Jang Yesu a hkumhkrang a daw sha ni hkrai re, ngu ai gaw, asak hkrung lam mahkra gaw, langai hte langai mahkri shawn nna, madi shadaw hkat ai, hpawn ba hkat ai, tsawra myit hta, anhte asak hkrung lam hpe gaw kap ai, ngu hku na, Yesu shalawt dat ai chyeju hpe e dai hku na tsun dan ai ga re, ngu hku re. Rai, madung gaw hpa hpe tsun mayu nga jang gaw, Yesu shalawt ai, Yesu a majaw shanglawt lu ai ngu gaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe di na tsun mayu ai re. Dai gaw, htaw htawm hpang prat si ai hpang na, dai langai hpe sha tsun ai n rai sha, dai ni asak hkrung nga ai kaw nan, dai shanglawt a kumla, namchyim, manu, sari sadang dai gaw hkru wa hpe tsun nga. Dai a sari sadang gaw, hkum shan a ginshan hku na asak n hkrung ai. Wenyi a woi awn ai asak hkrung lam gaw, wenyi a gaw gap ya gaw asak hkrung lam hkrung nga ai, ngu hpe tsun dan ai lam re. Rai jang ya, Yawhan bai hti yu ga, Yawhan, kaba 8 daw 32. 31 kaw na, hti ga, 31 kaw na, Dai re ai majaw, Yesu gaw shi hpe kamsham ai Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta agrin nga myit yang gaw, nye a sape ten ten nanhte rai nga myit dai. Tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai. Rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Yuda masha ni hpe, nanhte nye a ga hta grin nga myit yang gaw, nye a sape mungga hta ring nga ai dahpawt lam hpawng tsun ai hku na, anhte mungga hta e anhte asak hkrung lam gaw gap taw nga hpe tsun ai re, ya law n rai, ngwi yaw law tet na hpe tsun ai re, dai gaw sape ngu ai hku nna, rai na re. Galai jang, dai gaw mungga hta ngwi yaw nga ai asak hkrung lam gaw, tengman ai lam hpe chye lu na re. Karai Kasang gaw tengman ai wa re ai, tengman ai a madu re ai, tengman ai lam hpe gaw gap ya nga ai madu re ai, tengman ai lam hku na anhte hpe shalawt ya nga ai. Ngu shaloi, gara gaw shut ai, gara gaw jaw ai, gara gaw mungkan lam rai nga ai, gara gaw wenyi lam rai nga ai, mahkra hpe e asan sha chye hka ai wenyi myan, wenyi atsam lu la wa na re. Galai jang e, teng ai lam gaw hkan ai ya akyu chyeju gaw, anhte hpe e lawt pru ai maga de, kaja ai maga de, um wa maga de, yu wa maga de, bum ja wa maga de, anhte hpe byin shun ai, ngu ai hpe tsun dan ai chyum ga rai nga re. Dai jang gaw, Luka bai hti ga, Luka, Luka 4, 18 na, Madu a Wenyi nye a ntsa e nga ai, matsan dum ni hpe kabu gara shiga kawk tsun na matu, shi ngai hpe bawng dung ai ni hpe shalawt lu na lam, myi yaw ai ni hpe myi bai mu lu na lam, hkaw tsun na matu mung, zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, Madu a sharawng awng ai shani hkawng ai hkaw tsun na matu, shi ngai hpe shangun dat ai, nga ai. Ndai chyum ga hpa rai na, lata ai ta, ngu shaloi, shi a lachyum gaw, Yesu mungkan de shinggyim hkum hkrang sa dagraw shaloi, shi galaw ai magam bungli hpe shi tsun nga. Hpa baw a matu galaw ai, mungkan masha ni a matu galaw ai, mungkan masha ni kaning re ai asak hkrung lam hku hpe gaw gap chye wa na matu, ngu shaloi, matsan mayan ni hpe kabu gara shiga hkaw tsun na matu, matsan mayan hkrum ai, wenyi hta matsan mayan hkrum ai, dai ni asak hkrung lam hta ja gumhpraw a majaw, rawng aya a majaw, nga pra lam a masa a majaw, amyu myu re hku na anhte a myit hta e ji kadin kadun dum ai, ra rawng dum ai, kamhpa manoi manat ra ai ngu ai hpe shagroi gara dum ai lam, ndai zawn re mahkra hpe matsan mayan re ngu re. Dai le hpe e hkum tsup ya na matu, bawng dung ai ni hpe shalawt na matu ngu gaw, lamang a mayam tai nga hkrum ai, yubak a mayam tai nga hkrum ai, Satan a mayam tai nga hkrum ai, ja gumhpraw a mayam tai nga hkrum ai, mungkan a mari mari ai lam hta mayam tai hkrum ai, dai zawn re mahkra hpe tsun yu ga rai nga ai. Yang myi kyaw ai hpe bai mu lu na lam, myi kyaw ai gaw Karai Kasang mu shangun mayu hku na n mu ai, Karai Kasang myi hte mungkan hpe chye yu ai gaw, wenyi lam hpe chye yu ai gaw, wenyi asak hkrung lam hpe chye yu ai gaw, Karai Kasang a mai kaja lam hpe chye yu ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hpe chye mu ai gaw, ndai myi, ndai lu la na matu ngu re. Yu mi a shinggyim ni gaw yubak a majaw mak taw nga, yubak gaw anhte hpe magap da ya, Satan gaw galoi mung Karai Kasang a mai kaja lam hpe n mu na matu magap da ya lam mahkra hkoi mat na, ndai hku na lawt wa lam hpe tsun dan ai rai nga ai. Zingri zingrat hkrum ai ni hpe dat dat shangun na hte, zingri zingrat ai, Satan a zingri zingrat ai, ya na Satan ni a zingri zingrat ai, mungkan a mari mari ai lam a zingri zingrat ai, hkum sai shan a mari mari ai lam hku na anhte hpe zingri zingrat ai, yubak a mayam tai shangun ai, Satan a mayam tai shangun ai, mahkra anhte hpe tsun ai. Majang Madu a sharawng awng ai shaning hkaw tsun da na matu gaw, ngu gaw, Karai Kasang lajang da ya ai mahkrun hpe tsun dan ai re. Karai Kasang gaw, hpa rai na Yesu Hkristu hku na shinggyim hkum hkrang dagraw ai, hpa rai na wudang ntsa hta si hkam ai, hpa rai na mai hkrung rawt ai, hpa rai na sumsing mungdan a lam tsun ai, hpa rai na hpang jahtum nhtoi hta a jang a kayem na lam tsun ai, sumsing mungdan hte ngarai ngu ai, hpa rai na Karai Kasang gaw tawn da ya, ngu ndai zawn zawn re, Madu a sharawng awng ai shaning mahkra hpe san sha chye na na, dai gaw e shinggyim asak hkrung lam hpe gaw gap na matu, ngu ai hku na, dai hpe e shang lawt ai, ngu ai lachyum gaw shadawng ai majaw, dai hpe tsun ai lam rai nga ai. Jang e, dai Esaia mung, dai Luka laika mali, dai hpe sha tsun ai re majaw gaw, shadum na, Ehpesu 4:15 hpe sha hpe hti ai. 4 daw kaji 15. Tsawra ai ni hte hkye hkrang ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Ndai gaw, Yesu Hkristu marang e anhte lawt lu ai shanglawt chyeju ngu ai gaw, lam shagu hta e rawt jat galu kaba wa lam hpe tsun ai re. Ndai chyeju hku na, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hku na jaw da ai shanglawt chyeju re ngu hpe anhte hpe tsun dan ai lam rai nga ai. Dai yang gaw, ndai laika pa de bai sa wa sa i. Bai jang, ngai gaw lawm lawm gaw, ndai Minhta nau hte tsun ai, ta sang shangut na, lani woi tsun ai sha shi hte ngai nan nau hku ni ja ai. Dai majaw gaw, lagawn na sang ai majaw, nkau mi hpe nang gaw n ga da ai, nang gaw hti na sang lang ai, ngu jang, nang gaw myit galu ai hku sang lang ai gaw, bai ga rai hku na, nang gaw hkrai nau yu jang e, nang gaw yu ai gaw kalang ta yau lawm a na sang ai, jang yu na hkrai yu na nang sang ai. Dai majaw, nang kaw na hti na tsun ai gaw nga ai, nang gaw bai ga na, anhte bai sang lang hkat ai lam, dai hku rai na ri, i, galoi ga hpaw. Mung masa ga hku gaw shanglawt ai hpe, awng dawng ahkaw ahkang hte tinang a lam hpe tinang nan madu tai nna, wang lu wang lang hte e yawng nang gaw e Spanish, wang lu wang lang up hkang, ginshalat gaw gap lu ai masa hpe tsun ai re. Ndai mung masa dai ni na ga hku ga shadawn yang ya hte, jang mung na tsun ya, hku na tsun ai, myu sha lam yan hku na tsun sa yang, anhte awng dawng, awng dawng, awng dawng ngu na tsun ai. Awng dawng ngu hpa baw e tsun ai nga jang gaw, tinang a up hkang lu ai gaw awng dawng, tinang a ga maga hpe tinang gaw gap lu ai gaw awng dawng, ndai hpe mung masa hku na tsun ai ga hku. I, jang gaw Karai masa hku na Chyum laika gaw tsun ai. Karai Kasang hta shanglawt ai freedom ngu ai gaw, Karai Kasang a hkrang bung sumla, manu sari sadang, ahkang aya, atsam ning ja hpring hpring hkrung nga lu ai sha n-ga, tinang a shawng nang asak hkrung lam hpe Karai Kasang a chyeju hte gaw gap nga lu ai masa hpe tsun ai rai nga ai. Chyum laika gaw, shanglawt ai ngu gaw Karai Kasang hkyen lajang ya ai chyeju gaw lawt ai hpe tsun ai re. Tinang hpe tinang gaw gap la lu ai hpe tsun ai n re sha, Karai Kasang lajang ya ai chyeju gaw anhte asak hkrung ai hku na lawt wa na hpe tsun ai re. Dai gaw Yesu Hkristu hku na jaw da ai hkye hkrang la ai chyeju, dai hkye hkrang la ai chyeju hpe anhte bai tsun ai shaloi e, hpa majaw hkye hkrang la lam ra ai nga shaloi e, Karai Kasang hpan da ai shani kaw na anhte hpe jaw da ai chyeju pyi mahkra hkungga na hpe tsun ai re. Karai Kasang hpan da ai shani kaw na jaw da ai nga jang e, hpan da shaloi Karai Kasang gaw hkrang bung sumla hte hpan da ai. Dai rai jang, anhte lu la na chyeju gaw hkrang bung sumla a sari sadang, kadan daw, dai hte seng ai sari sadang, dai hpe lu la na, ngu jang e, hkrang bung sumla hku na Karai Kasang hpan da shaloi jaw da ai ahkang aya, anhte kaw lu da ai Karai Kasang a hkrang bung sumla atsam, ndai ni mahkra lu la na, dai sha n-ga, tinang a shawng nang asak hkrung lam hpe Karai Kasang a chyeju hte gaw gap nga lu ai masa hpe tsun ai re. Asak hkrung lam gaw, magyi magaw re ten nga na, grit mat wa ten nga na, tsaw ai ten nga na, kaning re ai asak hkrung lam ni rai timung, Karai Kasang hte rau asak hkrung lam hpe gaw gap nga na, dai gaw e Karai Kasang a chyeju hpe mu mada, mu mada na, kamhpa manoi manat ai hte matut na, matut na, matut na gaw gap mat wa lu ai, ndai hpe shanglawt ai, ngu na tsun ai. Mung jaw gaw shanglawt ai ngu gaw, ya ndai zawn re kaw na, nang gaw lawt na, nang gaw hkring nga na, prat tup de hku nga nga hpe tsun ai n re. Shi gaw process re, dynamic re, matut na rawt wa, jat wa, galu wa, kaba wa, wung wa, ja wa, ndai hpe tsun da mi re. Ai, machyang ga baw langai, ai, Hkristu hta shanglawt ai asak hkrung lam. Galoi mi tsun sai hte maren, anhte shanglawt ai gaw, Yesu Hkristu hku na Karai Kasang lajang da ya chyeju mahkrun gaw anhte shanglawt ai, ngu tsun ai shaloi, anhte hku na n htum n wai hkra galu ai lam, quality, Hkristu a chyeju marang e Karai Kasang sharawng ai asak hkrung lam hku hkrum nga lu ai ningja, ndai gaw e, quantity hte quality hpe tsun ai. Kapyawn nga ai asak hkrung lam re, ndai prat, htawm hpang prat, lahkawng yan hte seng ai asak re. Hkristu hta shanglawt ai, ngu shaloi, ndai anhte hku na yu ai shaloi, mi tsun ai hte maren, sara gaw e limit tawn da ai lawt ai dai hpe tsun ai n re. Ya dai ni anhte dinghta mungkan asak hkrung lam hku hkawm ai ten hta, kalang ta hkalup hkam la ngut ai hte ngu mat sai n re. Poi law sha ngut ai hte ngu mat sai n re. Ding yang anhte gaw Yesu Hkristu hte rau, Karai Kasang hte rau, Chyoi Pra Wenyi lam woi hku na, anhte hkawm mat wa ra ai, ndai hpe tsun ai hku re. Rai jang, dai hku hkawm ai ten hta mung, Hkristu a chyeju marang e Karai Kasang sharawng ai asak hkrung lam dai hpe tinang hkrum nga lu ai ngu ai ningja pru ai hpe tsun ai re. Galai sum yu gaw ninghtoi tai ai, jum tai ai, ndai hpe tsun dan ai hka rai. Karai Kasang a lam sakse hkam na shani shagu anhte lu la ai, ndai hpe tsun ai lam rai nga ai. Bai tut hti na, hpa baw kaw na lawt ra ai. Dai ni shanglawt ai chyeju gaw Yesu Hkristu hku na Karai Kasang jaw ai nga jang, hpa baw kaw na lawt ai nga jang, nambat nang kaw e, langai lahkawng kaw lawt na re. Galai yubak a mayam, Satan a mayam, shingra tara a mayam, jep ai tara a mayam, tinggyeng machyu ai a mayam, hkum sai shan a mayam tai nga ai kawn, lawt ra ai majaw e, shinggyim asak hkrung lam hpe anhte mada lai Chyum laika gaw tsun da ai, anhte lawt ra ai lam, kaning re ai mayam ngu na tsun ai rai, anhte gaw ntsa lam hku tsun yang e, yubak a mayam tai ai, Satan a mayam tai ngu na, dai lahkawng hpe sha tsun ai. Rai timung, Chyum laika na lam anhte galu galang hku yu shaloi e, sang lang dan ai gaw sumra law ai, dai gaw e, Satan a mayam tai ai, dai shingra tara a mayam tai ai, shingra tara ngu gaw dai tabawa taya hpe tsun ai, tabawa taya nga jang, ga shadawn ga sai yang gaw, masha gaw lu ra nga gaw, sha ra nga gaw, lu ra nga gaw, hpun ra nga gaw, tabawa hku na tsun ai rai nga. Dai dusat mung, shi a sha na aten, yup na aten, shi a na aten, dai dusat mung tabawa taya gaw hkrung ai re. Dai gaw e, anhte Yesu Hkristu hku na lawt ai ngu gaw, ndai tabawa taya hta dawn jan ai asak hkrung lam hku na, tinang hkum tinang chye na ai, tinang hkum tinang gaw gap ai, Karai Kasang a chyeju gaw anhte gaw gap da lu ai, ndai hpe tsun ai re majaw gaw, ndai tabawa taya na mayam tai kaw na anhte lawt lu ai hpe tsun na re. Machyang jep ai tara a mayam, ga shada dingsa, mahkra gaw e jep ai tara hku na hkan shangun ai lam hpe mu ai, akip shinggyim sha gaw n lu hkan ai majaw, jep ai tara a mayam tai ai. Dai ni, kaga makam masham ni law law mung, tara ntsa gaw e shinggyim sha ni, tinang a asak hkrung lam hpe gaw gap nga ai, dai tara a mayam tai nga ai, n lawt lu hkau ai hpe tsun ai re. Machyang tinggyeng machyu ai a mayam, tinggyeng machyu ai ngu gaw, dai atta i, tinang a na atta shaloi gaw e, mayam tai ra, tinang atta kaw na tinang n lu lawt ai, n lawt hkraw ai, ndai hpe tsun ai ga rai nga. Machyang hkum sai shan a mayam, hkum sai shan ngu gaw, shinggyim sha re hte maren shi a tabawa taya hku na anhte gaw e, hkum sai shan a na marit marit ai ngu nga ai, hawmung a marit marit ai ngu nga ai, dai marit marit ai hku hkrai hkrung ai rai sa yu nga jang, ndai n lawt shi ai, dai gaw mayam tai lam langai mi re ngu hku re, dai gaw yubak a mayam ngu ai kumla langai mi re ngu hku re, dai majaw ndai lam ni kaw na lawt lu ra ai, ngu na Chyum laika gaw anhte hpe tsun da ai. Dai nambat langai hta e, shanglawt ai wa n tai yang hpa ra a ta, ngu ga san bai na. Dai hku mayam nga nga sa, okay. Dai sa yin jang e, anhte shanglawt ai wa n tai yang hpa ra a ta? Kamsha ni mung hpa Chyum laika mung hti nga le, Karai Kasang a lam mung n chye sha mai sak hkrung nga le, hpa ra a ta? Dai ni ga san law law rai nga. Galoi, htai gaw, lam shagu hta hkrit tsang nga shangun ai, gawng kyang nga shangun ai, si htum mat shangun ai a mayam tai nga ra ai. Lam wa shanglawt ai masha n tai yang, Yesu Hkristu hku na lu la ai shanglawt chyeju n lu ai wa rai yang, dinghta mungkan hta e hkrung nga ai ten, htawm hpang gat na lam hpe myit ai ten, mahkra a matu gaw hkrit tsang ra ai hku na hkrung ra ai. Machyang gawng kya ai ngu ai asak hkrung lam hta sha hkrung nga ra ai. Shinggyim sha kade chye dum timung, degree kade mi lu timung, shi rai n chye, shi n dang di gaw law law nga ai. Shawng yang ya, manang ga paragu ni, masha law law hpe si ya ni, kade mi si tim hpang jahtum shi sha mung si ai. Masha ni hpe si kade jaw ai, shabai zawn shi mung si bai sha ra sha re. Jang gawng kya ai, gawng kya lam kaw hkrai, asak hkrung ra ai. Machyang e, si htum mat shangun ai a mayam tai ra ai, si hkrung si htan hpe n dang lu ai, n awng dang lu ai, si hkrung si htan gaw e, shi a mayam tai ngu gaw sha hkrung nga ra ai. Dai majaw, anhte gaw shanglawt ai ni tai ra ai, ngu re. Dai nambat lahkawng hta e, lawt ra ai aten, hpa majaw anhte lawt ra ai aten bai tsun ai i nga sa, nga sa nga jang, dai ni makam masham ni sharin ai, ngai hte ngai n bung ai, n bung ai majaw gaw, Chyum laika gaw hkra hku sharin ai ngu hpe asan sha chye ra ai. Dai Hebre daw 9 daw kaji 27 hta e, dai ni asak hkrung nga ai aten hta nan, yubak a mayam kawn shanglawt sai ngu ai myit hkut myit dik lam mahkam lu la ra ai. Hpa majaw nga yang gaw, masha gaw kalang sha si na, dai hpang e dawdan ai hkrum na, dai gaw kalang rai n si ai ten, Dai a kalang nsi she ten ngu gaw, dai ni hkrung na ten. Dai lai shinggyim masha gaw, lahkring si na kun, hpawt ni si na kun, galoi si na kun, dai mung n chye. Dai lai ya hkrung nga ai, ya dum nga ai ten kaw nan, ndai hpahkang lu la sai, hkye hkrang la ai chyeju lu la sai, Yesu jaw ya ai dawt woi chyeju lu la sai, ngu ai ndai hpahkang lu la ra ai ndai hpe tsun nga re. Hpa majaw ndai tsun ai yang, ga shadawn, anhte makau mali hkan e ndai Bauda bada ni nga, Bauda bada ni nga sa yin a shan gaw, tandaya hpe tsun ai re. 32 bung naw tandaya hpe tsun ai re. Yang bawa kau hpe mya sa hpe tsun ai re. Dai shanhte hku na myit sai yang gaw, bawa ndai bawa kaw n lu tim, na bawa, na bawa kaw n lu jang, gai naw nga ai ngu nna mai tsun ai. Hpa majaw ya, Bauda bada nkau mi tsun nga, a baw na yang gaw, shanhte matu gaw, hkawhkam rai naw nga ai, Hkristan tai jang, hkawhkam nga nga ai, dai hku tsun ai. A shadawn yang shanhte gaw ndai, Gautama wa gaw hpa tsun ai, shi a na ndai, shi ning ban, myen mau lu kyu na lawt wa gaw, 4000 hte kaba 100000 nga nna tsun ai. 4000 hte kaba 100000 gaw, English laika hku ka na gaw, countless years ngu ai re, gade re n chye hti ai. Ngu jang e, countless life ngu na naw tsun ai, countless life ngu gaw, kaning re bawa, bawa set set gade law re n chye ai, dai hpe tsun ai. Rai timung, Chyum laika gaw anhte hpe tsun sharin ai gaw, masha gaw kalang sha si na, kalang si ngut ai hte, rai na re. Dai majaw gaw, lawt ra ai ten gaw, dai ni ya hkrung nga ai ten hta nan lawt ra ai. Karai Kasang Yesu Hkristu hku na jaw ai, hkye hkrang la ai chyeju ngu gaw shanglawt ai chyeju hpe tsun ai re. Dai chyeju gaw ya jang lu la ra lam hpe tsun ai lam re, ngu re. Dai laika man hkawng ga rai ai. Galoi, ya jang lawt ra ai ngu ai hpe Yesu hku na Chyum laika gaw anhte hpe tsun da ai gaw e, hkye shalawt ai na yaw shada ai lam, Hkristu hta shanglawt ai ni tai na matu re, htani htana asak lu la let, asak hkrung lu na matu re, ngu na tsun ai n ni? Galoi, anhte gaw htani htana asak ngu ai hpe e, htawm hpang si ai prat na lu la na htani htana asak ngu ai dai hpe sha tsun ai n re, dai ni kamsham ai kaw na lu la ai asak hpe tsun ai re, dai ni lu la ai kaw na matut na htani htana asak a manu, sari sadang, chyeju hpring ai hku na hkrung mat wa na, htani htana asak a mahkra hkum tsup ai lam gaw, Yesu hte bai personally hkawm ai aten gaw, anhte jahtum na jeyang ngut ai hpang gaw, galoi lu la. Rai timung, shi a na npawt hpang ai gaw, kamsham ai kaw na hpang sai, kamsham ai kaw na matut manoi rai mat wa ai bungli, dai hpe tsun ai re. Galoi jang, hkye shalawt ai a yaw shada lam hpe anhte mada shaloi, Yesu tsun ai ga ni hte, Chyum laika kaw rawng ai, kasa ni bai sakse hkam ai ga ni hpe anhte mada shaloi, lam lahkawng rawng ai hpe mu ai. Langai gaw, marai hkum shagu Karai Kasang a kashu kasha majing hku asak hkrung lu na matu, personal conversion, တစ်ယောက်ချင်းစီ langai hkrai langai a hkye hkrang la ai chyeju, hkye hkrang la ai chyeju lu la na matu sai yang gaw, galai shai ai, myit malai nna, Yesu Hkristu hpe tinang a hkye la madu hku na hkap la kamsham ai hpe tsun ai re, ndai zawn re lam lu la ra ai majaw, hkye shalawt ra ai ngu na tsun ai re. Hpa majaw nga yang gaw, yubak n lu ai masha ngu ai n nga ai. Dai majaw gaw, yubak a manghkang hpe e hparan lu ai ngu ai, hparan lu sai ngu ai, chyeju hkam la lu ai ngu ai, asak hkrung lam, ndai hpe personal conversion ngu na tsun ai re. Dai nambat lahkawng gaw, Karai Kasang sharawng ai shinggyim mahkawng tai nga lu na matu re. Ga shadawn na sa yang gaw, anhte Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai langai hkrai, langai hkrai, langai hkrai, ngut ai hpang e, dai ni hpawng nga ai dinghku, dai ni hpawng nga ai nawku hpung, machyang dai ni hpawng nga ai a makau kabyin, dai ni hpawng nga ai mungdan ngu ai hku na, ndai shi a nga pra masa mahkra nan, Karai Kasang a sharawng ai lam hku rai mat wa na, ndai hpe yaw shada lam re, re. Dai Karai Kasang sharawng ai shinggyim mahkawng hku gaw, ga shadawn yang, Yesu Hkristu gaw masha hpe shamai ai, masha hpe shamai ngut ai hpang mung, nang kam ai hku asak hkrung, nang kam ai kaw nna, nang kam ai hku na, na a prat hpe gaw gap dai hku tsun ai n re. Kamsham ai ni hte rau hpawng rau de nna, asak hkrung lam hpe gaw gap ai zawn, shi hte seng ai makau grup yin ni mahkra, dai Karai Kasang a hkye shalawt ai chyeju kaw hkrung lu na ni tai hkra, shi gaw rit bai la ai, shi bai daw jau ra ai. Dai ndai hku na, langai hte langai daw jau ai hku na, shi a mahkawng hpawng ndai gaw, Karai Kasang sharawng ai hpawng. Dai majaw Yesu akyu hpyi na matu sharin ya shaloi, sumsing mungdan hta Karai Kasang myit dik ai zawn, ndai ga ntsa hta myit dik u ga. Nang gaw e Karai Kasang myit dik ai lam pru wa u ga ngu nna, kamsham ai ni langai hkrai langai hkrai ya lit ndai hpe tsun ai re. Dai majaw gaw ndai hpe e social transformation ngu na tsun ai re. Dai lam nkau mi chyawm gaw, ndai gaw e ntsa kaw na personal conversion ngu ai gaw plus naw bang ai, personal transformation ngu na naw tsun. Rai timung, lawm lawm gaw conversion kaja wa ten man ai conversion nga jang gaw transformation gaw lawm chyalu re ngu na tsun ai. Dai hpe lawm ai gaw, myit shadaw majaw, nang gaw personal transformation ngu hpe, personal conversion ngu na sa ai re. Dai hpang e, Yesu Hkristu jaw ai shanglawt chyeju. Galai Yesu gaw kaning re lam ni hku na anhte hpe e lawt ai chyeju jaw nga kun ngu hpe, Chyum laika kaw na hpe anhte mada shaloi, nambat langai hta e, yubak hpe raw dat ya ai, forgiveness of sins, ngu na tsun ai. Dai hpe bai sang lang ai gaw e, yubak a shabrai si ai kaw na lawt lu ai ngu ai, yubak hte seng ai manghkang yawng hpe hparan lu sai pahkam lu la shangun ai. Shinggyim masha langai a manghkang hpa baw rai ta ngu na anhte tsun sa yu yang gaw, Hkristan ni sha n re ai, kaga makam masham ni yawng mung, shinggyim masha a manghkang gaw hpa baw ta, gawng kya lam re. Gawng kya lam ngu na tsun sa yu yang gaw, machyi chye, yawn chye, hkrit chye, n rai dum chye, n ngut chye, ngut jang e, jahtum e gaw, si chye ai, asak kaba wa chye ai, ndai lam mahkra gaw, ndai shinggyim masha langai a yubak a gawng kya ai, yubak a galen jung ai, yubak a mayam tai nga ai hkum la rai nga ai. Dai, shinggyim masha langai hkrai a ra kadawn ai gaw, dai gawng kya shangun ai lam mahkra hpe e, kadai hparan ya lu na ta? Ngu ai hpe, dai ni shinggyim masha ni tam ai re. Dai majaw makam masham law law nga nga ai re. Dai ni anhte, dai, ya myit hte tsun yang, o jin na jin ke jin ngu na tsun ai, Chyum laika kaw anhte tsun ai, kaga makam masham ni mung dai tsun ai re. Rai timung, dai hpe hparan ai ladat tam ai kaw n bung ai sha re. Dai anhte gaw, tinang hkrai tinang hparan la lu ai ladat gaw anhte gaw n tam ai, anhte gaw kamsham ai hku na tam ai, kaga makam masham lawm lawm gaw, tinang hkrai tinang shakut na hparan la hku na tam ai. Dai majaw, ga shadawn yang gaw, Buddha bada yang shanhte chyin si hku na tam ai, ga shaka dingsa prat hpang, Japan tara hpe hkan shadik shatup ai hku na tam ai. Rai timung, Yesu a chyeju tara gaw anhte hpe hkrung shangun ai shaloi gaw, kamsham ai hku na, pahkam lu la ai lam hku na, anhte gaw lajang ya ai. Dai majaw, nambat langai gaw, yubak hpe raw dat ya hkrum ai ngu ai chyeju, dai Yesu lajang ya lam re, re. Dai nambat lahkawng hta e, n hkru n kaja ai a nden atsam, shingkang shingwang hpe gawt shapraw kau ya ai, shing n rai, gang manga kau lu shangun ai. N hkru n kaja ai lam ni, dai ni shinggyim masha hpe e tsingli tsinggat ai myit masa hku na, anhte hpe gawng kya shangun ai lam ni, hkum sai shan hku na gawng kya shangun ai lam ni, ngut jang anhte hpe lam amyu myu hku na mayam shatai da hkrum ai, shatai da ai, ndai lam mahkra kaw na anhte hpe shalawt ya nga ai, ngu hku re. Nat shung ai kaw na, nat ni a nya dip sha ai kaw na, nat ni a roi sha ai kaw na, ngut jang e mungkan a shingara tara mayam tai nga ai kaw na, ndai zawn re, nden atsam shingkang shingwang ni anhte hpe ka-up tawn da ai. Shinggyim masha gaw, tinang hkrai tinang nga na hkum sai shan a shingkang shingwang hpe pyi tinang gaw n dang ai ni re. Ga shadawn nga sai yang gaw, tinang a myi, ndai myi nan, Chyum laika hku na, anhte hti dat sa yu nga jang e, myi ndai nan anhte hpe yubak byin shangun ai re. Ya anhte laika lu hti ngu na hkrai kabu ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju hte, Wenyi atsam hte re ai myi n rai sa yang gaw, myi ndai gaw shinggyim masha hpe jam jau shangun ai, shinggyim masha hpe ngarai de sa ai myi rai wa ai. Kaga hpe n yu, ging ai hpe yu ai, n mai yu ai hpe yu ai, ngut jang e, yu ai shaloi e nan, mu ai myi, ndai nan Karai Kasang sharawng ai hku na chye yu ai hku n re sha, mungkan na marin rin ai hku na, yubak lam hku na chye yu ai myi rai wa. Na hpe myit jang ndai hku re ai, na hpe mung, myit ai shaloi mung, na hte mung, anhte hpe mayam tai shangun ai hku na myit ai hku rai sa yu nga jang gaw, na ndai anhte hpe ngarai de sa na re. Hpa majaw ning ngai gaw, shatan hkan ai hpe anhte gaw na ra ai. Mungga nga jang n kam madat ai. Tara hkaw lam yang n kam madat ai. Hpa majaw yang ngai gaw hkra wa ai. Ngai hpe tsun ai zawn nga wa ai. Yang ngai gaw n kam madat ai. Hku rai wa. Yang e, ngai hpe e, jaw tim n jaw tim ngai hpe e, shamyawk ya hpe ngai madat mayu ai, dai hpe na pyaw ai. Mahkra gaw na ndai gaw Karai Kasang hte sa n chun ai, ngai hte sa chun ai ngu mayu ai. Ladi mung dai hku re, anhte ladi hpe mada let sa sa na gaw loi sha shadu ai re. Tim ladi ndai nan, shi sama hpe e, marawp sharawng ai, n sharawng ai ngu gaw e, mungkan lam hku hkrai mi sa yang, hpa majaw ya nkau mi anhte ga sharawng yang anhte hku na, sa bat yang anhte kachyi mung n rawn ai. Rai tim sa ya wa gaw hpa rai, dai sama nan shi matu nang ka marawp yang e, sama na hte pyi shi gaw hkrai sharawng sai. Anhte gaw sama na hte hprawng mi rai, n bung mat wa gaw, marai de sa ai, Karai Kasang hte sa n chun ai, n-gup hkumhkrang mahkra, ngai dai hku re, ngu hku re. Dai majaw gaw, ndai lam mahkra kaw na mung, shaden kau ya, dai yang dai hpe dang manga kau lu ai chyeju dai hpe taw lu ai, ngu hku re. Dai hta grau wa gaw, Yesu gaw nat hpe shaden ai, nat shung hkrum ai, nat a na jum tet da hkrum ai, nat a mayam tai nga hkrum ai, dai kaw na shalawt ai re. Ya e, ya anhte gaw nang gaw mada loi, nang hkan e nat hkrum ni grai nga. Loi anhte ji woi ji wa ni hkra, anhte myi chyu shaloi mung, mau hkrai ni, dai hku hkrai hkrai na, ya mung, ga shadawn anhte, mu a hkran hkan e, sa sa nya, tau danai maga de hkawm sa nya, anhte gaw mu nga ai. Moi na, anhte ji woi ji wa ni mung, nat a na, shingkang shingwang npu gaw anhte rawng ra, nat a atsam kata gaw anhte gaw rawng ra. Dai majaw ndai, Dr. Mala Hen Sin gaw, Chyum laika gale ngut ai hpang, ndai hkalup hkam la ai Hkristan tai wa Jinghpaw ni na 50 ju mi gaw shi Chyum laika ap da law shi hpa tsun ai i nga jang e, Jinghpaw ni da Kachin ni, Karai Kasang nga ai ngu hpe moi chyaloi nhtoi kaw na chye. Rai timung, hpa rai na kaji kadun ai, hpa rai na galang hkyi maksa ana hte si htup mat na tsun san ai, hpa rai na masha ni tsun ai shaloi 50 ni jan htup mat na ngu na tsun hkrup ai, ngu shaloi shi a baw tsun ai myit gaw, Karai Kasang nga ai hpe gaw chye ai. Grai yak hkak ai shaloi, jahtum jalai jam jau shaloi shaga ga mung gaw chye ai. Rai tim, dai Karai Kasang hpe n naw hku ai. Dai Karai Kasang a sharawng ai lam hpa baw re ai hpe n hkam la ai. Dai Karai Kasang gara hku na lam woi na shalawt la nga ai hpe galoi mung n myit ai. Tinang ra ai hku na, tinang myit lu ai hku na asak hkrung ai. Galai, tinang ra ai hku na, myit ai hku na rai sa nga jang e, tinang a shingkang shingwang gaw, dai ni nat Satan ni hte shingdaw jang, shingkang shingwang atsam gaw grai lawm ai. Dai lai nat shingkang shingwang hku anhte gaw hkrung ra ai. Dai lai matse bye nat ni hpe anhte jaw jau ra ai. Dai lai matse bye nat ni e hpyi sha gaw anhte gaw asak hkrung ra ai. Dai majaw anhte asak hkrung lam ni rawt wa de, jat wa de, n re sha, grit mat wa de, yawm mat wa de, rai wa ai, ngu na tsun dan ai hte. Dai majaw gaw ya, Chyum laika lu sai, Chyum laika ndai gaw e Karai Kasang a lam rawng ai, Karai Kasang a hpung shingkang karum karam hte seng ai lam rawng ai, Karai Kasang a sharawng ai lam rawng ai, Karai Kasang a lam dun ai rawng ai, ndai hpe hti jang e, nanhte atsam marai lu la na, Chyoi pra Wenyi a lam woi lam lu la jang, nanhte hpe shingdang da ai, nanhte hpe mayam tai shangun ai shingkang mahkra kaw na dang manga lu ai chyeju nanhte lu la na, ngu na, Chyum laika hpa ya ai. Ai dai ni Yesu mung, shinggyim masha shagu hpe ndai tsun ni kaw na, lawt lu ai chyeju anhte hpe jaw nga ai. Dai majaw Hkristan tai kaw na, ya anhte gaw, kaga ni zawn e na, kadai nat n jaw ai, nat masai labye ni hte anhte gaw n kanawn ai, nat masai labye ni a na, hpung shanhte shingkang hpe anhte hkrit ra hku na anhte hkrum lu ai, ngu ai hpe tsun dan ai. Bai, nambat masum hta e, arawn atsam galai mat wa shangun ai, transformation. Roma laika daw 12 daw kaji 1 kaw na 2 ai hpe hti jang e, arawn atsam galai shangun ai lam hpe tsun na, galai Karai Kasang a man hta hkrung nga ai hkungga hku asak hkrung nga lu let, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng nga lu ai, ngu ai re. Dai Roma 12:1 kaw na 2 hti wa. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shakut shahkat dat de ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit hkan garaw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum sumre ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawng atsam rai nga mu. Karai Kasang a galai shai shangun taw nga ai asak hkrung lam kaw hkrung nga ai wa sha she, Karai Kasang a daw shada lam ni grau grau chye na wa hpe tsun nga. Dai majaw gaw, anhte gaw Karai Kasang a man hta e hkrung nga ai hkungga hku na, Karai Kasang a man hta daw jau ra, Karai Kasang a man hta sit shang ra, Karai Kasang a man hta asak hkrung ra ndai hpe tsun nga. Dai hku hkrung ai lam hpe e, bai sang lang dan ai gaw e, dai mungkan ga na lam hpe anhte sharawng awng ai hku na, asak hkrung ai hku hpyi ai sha, dai hpe koi kau da ra hpe tsun nga. Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shakut shahkat ai. Dai hta ga, ndai dinghta ga myit n hkan dagraw ai sha, ngu ai hpe tsun ai re. Dinghta ga myit dai hpe e, lai mat wa ai, lai kau da ai, tawt kau da lu ai hpe transform ngu na ni, galai shai mat wa ai hpe tsun ai re. Kaja nambat 4 hta, nambat 4 hta gaw, hpaw ni a asak lu la shangun ai. Yawhan daw kaba 10, daw kaji 10, Karai Kasang jaw ai asak hpe madu lu ai lam sha n rai, Karai Kasang yaw shada da ai asak hkrung lam hku asak hkrung ai shaloi she lu la ai gaw re. Yesu up hkang ai nhku hta sak hkrung lam a machyum nnan, n-gun atsam nnan, manu nnan, namchyim nnan ni shani shagu hkam la lu nna, hkum dingnung galu kaba jat wa ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung nga lu ai asak re. Jang gaw, Yesu Hkristu hku na jaw ai shanglawt chyeju ngu ai gaw, nhpaw n ya asak hte seng ai du hkra lawm ai, ngu na tsun ai re. Dai ni dinghta mungkan hta asak hkrung nga ai hte, ndai kaw nan, Karai Kasang a chyeju gaw hpa baw hku na anhte hpe laklai wa shangun ai ta, nga shaloi, Yesu up hkang ai nhku hta asak hkrung lam a lachyum nnan hte chye na wa, nang hpa rai hkrung nga ai, ngai hpa rai hkrung nga ai, hkrung nga ai ngu ai ndai lachyum ningnan hpe chye na wa. Ni na lachyum dingsa hku rai sa yin ai jang gaw, shingra tara hku hkrung ai ngu hku chye na, nme wa shangai kaw na chye hkrung ai hku chye na, masha ni ndai hku hkrung ai majaw, dai hkrung nga ngu na chye na. Rai timung, Yesu Hkristu jaw ai nhpaw n ya asak ngu ai shanglawt chyeju hpe lu la ai wa rai sa yin yang gaw, asak hkrung lam a lachyum nnan hpe chye na wa. Lachyum nnan ngu gaw, Karai Kasang a nsoi nsa hte matut ai re, Karai Kasang a hkrang bung sumla re, Karai Kasang manu shadan da ai re, Karai Kasang shagrau da ai re, dai hku chye na wa. Rai yang, tinang hkum tinang chye na lam shai wa sa yin nga jang, tinang a asak hkrung lam hta gawgap sa wa ai mahkra mung shai mat wa ai. Ngu jang, tinang asak hkrung lam a matu hkam la ra ai chyeju ni mahkra hpe mung dai gaw chye na wa jang, hpa baw rai wa ta nga jang e, n-gun atsam ningnan rawng wa. Mi gaw tinang hkrai tinang, tinang a n-gun lagaw gaw tinang tsap ai, tinang a atsam gaw tinang shadu ai re. Rai timung, hkrung ai lam mahkra gaw Karai Kasang a chyeju hte hkrung ai re, Karai Kasang jaw ai atsam gaw hkrung ai re, chye wa shaloi e, dai gaw n-gun atsam nnan rai wa. Tinang gade mi gawng kya ai rai timung, Karai Kasang a chyeju hte chyoi pra wenyi a daru magam hpung shingkang hte ngu ai shaloi e, anhte n-gun atsam ningnan rai wa. Dai ni mungkan hpe anhte asak hkrung ai ten hta, hka mungkan ndai gaw ndai ram dam lada mi, ndai ram yak hkak ai mi, ndai ram jam jau ai mi, ndai ram hkrit hpa nga nga gaw mi ngai hkrai ngu ai hku, tinang hkrai yak ai hku myit chye. Rai timung, Yesu Hkristu a hkye hkrang la chyeju lu la ai a shalawt ai chyeju rai sa yin yang gaw, ngai hkrai hkrung ai n re ai. Chyoi pra Wenyi ngai hte rau nga na, Chyoi pra Wenyi a chyeju gaw ngai hkrung ai. Yesu Hkristu baw tai na lam woi gaw ngai hkrung ai. Karai Kasang jaw da ai ga sadi chyeju gaw ngai hkrung ai nga jang e, hkrung ai a n-gun atsam ningnan, ningnan, ningnan shani shagu anhte mu mada wa ai, chye na wa ai, hkam sha wa ai, dai hku na asak hkrung lu wa ai, ndai hpe tsun ai re, i, machyang manu nnan, dai hku chye na wa na, asak hkrung lam a manu gaw, Yup ya shinggyim masha langai chye na shi a asak hkrung lam a manu hte n bung sai. Karai Kasang hte seng ai manu, hkrang hkungsung na hte seng ai manu, Karai Kasang shagrau la ai a manu, Karai Kasang tsawra la hkrum ai manu ngu ai, manu ningnan, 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 anhte shani shagu grau grau chye na wa. Nhpaw mi asak ngu gaw dai hpe tsun ai re. Kalang anhte nhpaw mi asak nga sai yang gaw, ngai lu mayu ai digri ngai lu jang, nhpaw mi asak hku shadaw ai hku n re. Kalang nga sai yang, ngai lu sha mayu, mahkra lu sha dat jang, nhpaw mi asak ngu ai hku n re. Nkau mi gaw, lu su mayu ai ram, jang gumhpraw lu su dat ai hte, dai gaw nhpaw mi asak ngu na tsun ai, dai hku n re. Nhpaw mi asak ngu gaw, galoi mung Karai Kasang a chyeju npu kaw hkrung nga lu ai ngu ai sakse hpe lu la nga na, dai sakse kaw e myit mada shara hte n-gun marai nnan ni hte asak hkrung lu ai hpe tsun ai re. Machyang, namchyim ningnan ni shani shagu hkam la lu nna, namchyim ningnan ngu gaw, Karai Kasang a mai kaja ai, dai na Karai Kasang a yu lahku nga ai, Karai Kasang hkawm ga nga ai ngu ai hpe chye na ai namchyim hpe tsun ai re. Ningnan, ningnan, ningnan lu la wa. Mi re n lu hkam la ai, hpawt ni jang grau laklai hku na chye na wa, hpawt ni grau chye na wa, asak kaba wa hte maren chye na ai lam, grau grau ningnan, ningnan ni namchyim ni hpe hkam la wa. Moi de n chye kau dat ai, moi de n mu kau dat ai, moi de n hkam sha yu ai, moi de zawn n nawn ai, ndai zawn zawn re Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe, ding yang anhte gaw chye na wa ai, ndai zawn zawn re hku na. Jang e hkum timung, lu kaba wa ai hte, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkum nga lu ai asak hkrung lam re. Dai hku chye na ai asak hkrung lam gaw, galoi mung shi sakse hkam na lam lu ai, masha ni a mahta e jum tai lu ai, nhtoi tai lu ai, ngu asak hkrung lam hpe lu ai. Dai rai jang, shi asak hkrung lam gaw, hkrung nga ai ndai nan Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai asak hkrung lam rai wa ai. Laklai ai shai ai asak hkrung lam. Dai hku na she, Yesu Hkristu gaw anhte hpe shalawt ai chyeju jaw nga ai, ngu nna, Yesu na lu re. Dai gaw, Tara Jahprang, daw kaba 38 daw kaji 1 kaw na 6 hta, n hku shang wa yang, shinggan pru wa yang, chyeju shaman lu la na, hpaw mi a asak ngu gaw, hkrung nga ai mahkra gaw Karai Kasang a chyeju re, chyeju re, chyeju rai nga ai ngu hpe, mu mada ai, chye na ai, hkam sha ai, dai hku na asak hkrung lam hpe gaw gap nga lu ai, dai hpe tsun ai lam rai nga ai. Dai yang dai du hkra na naw, bai, chye na dat ai lam ni nga jang, အာမခံချက်၊ အာမခံချက်၊ ပခမ်း၊ အာမခံချက်။ Hkum dingnung gaw, huk dong. Huk dong, huk dong, huk dong. English gaw holistic ngu ai. Hkum dingnung gaw, ndai wenyi hkumhkrang de hkrung nga lam mahkra hpe tsun ai re. Tinang lu la ai lam mahkra, galoi sha tsun jang gaw, လူမှုရေး၊ စီးပွားရေး၊ နိုင်ငံရေး mahkra lawm ai hpe tsun ai re. Dai wenyi asak hkrung lam ga na san nga jang e, ndai makam masham ngu ai hpe chye na ai hpaw e, makam masham ngu ai gaw, asak hkrung lam mahkra hte seng ai ngu hpe chye na ai. Hkam, hkam, hkam nga na gaw, အာမခံချက်၊ hkam nga na gaw, အာမခံချက်။ Gaw mayu gaw, ngai hkye hkrang la, chyeju lu la sai ngu ai, hkam lu la, yubak kaw na ngai tawn sai ngu ai, chyeju hkam lu la, Satan a mayam tai hta shung ai hpe na tawt lu sai ngu ai, hkam lu la. Advance, advance. Kasha, Karai Kasha ya kaw na, prat hte sa na matu, Ga nga sai, ga sa. Ai sai nya bai matut na yawng. Dai ga baw hpe e, dai ni, basic hku na, orderly, tsun dan ai hku na, hkrai dan ai ga, yaw, hpang shanglawt ai ngu ai gaw, Yesu Hkristu hku na, ga hku na, ten lawt ai hku hpe tsun dan ai. Ya, ning kam langai bai, yaw, gara hku shanglawt ai wa ni tai wa shangun ai, shanglawt ai wa, dai shanglawt ai ni tai wa shangun ai, ngu ai. I. Ngai lung jang anhte dawng nga ai. Ngai chyip ai hpe sha ni, kachyi mi pro pro re mada jang. Ai, dai jang e, nambat wa langai hku na, marai hkum shagu Karai Kasang a kashu kasha majing tai wa shangun ai hku na, anhte hpe shanglawt ai ni tai wa shangun ai. Dai gaw, myit na ga baw hpe gara na re, ngai personal conversion ngu ai hpa matu re ta, ngu shaloi Karai Kasang a kashu kasha tai nga matu re. Shingra tara a kashu kasha ngu gaw na, Karai Kasang a kashu kasha ngu ai tai hpe tsun ai re. Shingra tara a kashu kasha nga jang gaw, shinggyim masha re ai majaw, shinggyim amyu kaw na, shinggyim kanu kawa kaw na, shanglai wa na, shinggyim masha tai ngu ai, dai madang sha n re ai, dai madang kaw na, Karai Kasang a hpan da ai yaw shada lam hte, dai ni hkrung lu ai, dai gaw, mi kaw na Karai Kasang yaw shada da ai, Karai Kasang a kashu kasha ngu ai, dai hpe tsun ai. Ai, dai lu la na matu gaw, tengman ai makam masham, rai ndai nga ra ai, ngu re i. Tengman ai makam masham nga ai wa, ရိုးရာသဘာဝတရား၏ လူသားဖြစ်ခြင်းမှ ဘုရား၏သားသမီးဖြစ်ခြင်းတို့ ngu ai rai nga. Ya ndai Evangeli ga hku tsun jang gaw, အစဉ်ထာဝရတို့ ngu ai rai nga. သင်္ခါရမှ အစဉ်ထာဝရတို့ ngu ai, ndai galai shai ai hpe, ndai hpe tsun ai ga. Dai jang gaw, anhte gaw chye ra gaw e, hkyak ai gaw, dai jang gaw, kai, tengman ai makam masham re, makam masham ngu ai kaning re hpe tsun a ta? Kaning re kumla rai sai na, anhte gaw, tengman ai makam masham rai na ta, ngu ndai gaw ahkyak ai hku re. Hpa majaw ngu shaloi, dai ni anhte lawm nang tsun ai, mi o hpala Hkristu yan nga ai, nam e hkan Hkristu yan nga ai, galai tsun jang gaw, hpa baw kamsham a ta nga gaw, Hkristan kamsham, kamsham ai. Nang gaw, kamsham ai ngu gaw, shi n-gup kaw na gaw tsun ai. Shi mung, laika hkan e, shi a makam masham ai tsun jang gaw, ta ai. Rai timung, shi a sak hkrung lam gaw, gaja wa kamsham ai ngu ai, hpa baw re hpe mung shi n chye ai. Gaja wa kamsham ai hkum la hkum mung, shi gaw hpa mung n mu ai. Dai majaw gaw, ndai tengman ai makam masham hpa baw ta ngu ai hpe kam ra ai. Woi jang ya, dai ni, ndai nkau mi makam masham ai yang, ga shadawn Hindu ni na makam masham nga sai yang, Hindu ni gaw hpa baw kam ai yang, shanhte Brahman, Brahman kaw na e, Brahma wa gaw ndai shi a incarnation ngu ai, shi a ndai winza nna bai pra ai gaw mahkra hkaw nga ai ngu na kam ai. Dai rai majaw gaw, ga shadawn Hindu langai hpe, nang Yesu gaw hkye la lu ai wa ngu na nang kam ai yang kam ai ngu na shi tsun ai. Rai timung, shi hpa baw tsun ai yang, Yesu sha n rai kaga grai naw nga ai hpe tsun ai na. Dai Avatar ngu ai i, shi a Krishna ngu ai ni gaw, shi hkrai shi ndai incarnation ngu ai bai shung, bai shung, bai shung ai na ndai gaw grai nga. Woi jang shanhte na gaw ndai pantheism ngu na kam ai, pantheism ngu gaw, all is God, God is all ngu na kam ai. Asan ndai mung Karai Kasang re, wora mung Karai Kasang re, hpa majaw ndai Karai Kasang hte seng ai, chyawm gaw Karai Kasang re ngu na, shanhte kam ai. Dai majaw gaw, Yesu a lam tsun jang mung shanhte n kam ma ning yang gaw, nnan tsun ai, atsawm sha n chye ginhka shi ni gaw, chye kam law, hpa majaw yang gaw, ndai mung mahkra Karai Kasang hte seng ai ngu na tsun. Rai timung, anhte na, Chyum laika kaw tsun ai, makam ngu gaw, ndai langai sha re, kaga hpa mung n lawm ai ngu hpe tsun ai. Dai langai ngu hpe e, gara kumla hku na ngu ai hpe, Anhte tengman ai kamsham a lam Chyum laika kaw tsun ai hpe, lam mali hku na mu mu da. Kaw mi layi n chye yu na tsang dan jaw, Karai Kasang a lam chye chyang kumhpan wa ai, na gaw dingyang, Myen hku na gaw ti chyan jing ngu ai. Nambat lahkawng gaw Karai Kasang a lam chye na hkam sha ai hta kumhpan wa ai dingyang, Myen hku na gaw hkan za jing ngu tsun ai. Nambat masum hta gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hku sak hkrung mayu ai myit kumhpan wa ai dingyang ngu gaw, htaw gaw အလိုတော် ဝန်ခံကာ အသက်ရှင်လိုခြင်း ngu ai. Nambat mali hta gaw, Karai Kasang a hkum shingkang, shadang jahkum lu na matu sak hkrung ai, shani shagu gaw, လုံးတော်အတွက် အသက်ရှင်ခြင်း. Dai, ya, anhte ndai hpa rai na, ndai gaw ahkyak ai i ngu shaloi e, ndai, ya, dai ni anhte gaw, kam ra ai, kam ra ai, kam ra ai, kam nga ai, kam nga ai, kam nga ai, hpa naw ra a ta? Dai hku byin ai i. Rai timung, moi na anhte a ji wa ni hkai hku yang gaw, shanhte na chyawm gaw, hpang ni Chyum laika lam ni dai ram n chye, ndai hku na sharin hpawng ni na n chye, hte shanhte kam ai lam gaw, hkrak ai hku na mu ai na. Ga shadawn yang gaw, moi de na ni hkai hkai re hte nye, wa ni na daram ten hkra yu shaloi, laban shaning nga jang e, bungli n galaw ai i, kasup ai baw ni du hkra pyi, n mai kasup ai nga baw ni, ngu jang e, nkau mi gaw laban shaning asan gat pyi n sa ai. Nang ga nawku sa hpe, manam ga sharawng nawku sa na matu, hpawt chyip hpawt dai kaw na hkyen ai i, dai gaw, shanhte na makam sham gaw moi na ni tsun ai, shawa rum hku htawn nga na, mahkra hpe kalang ta kam mat wa re majaw, shi asak lam mahkra gaw, dai mahkra hpaw dat ai, hpa re n chye tim, mahkra ap kau majaw kaja, ya ndai prat gaw, nau bai chye mat wa, nau bai chye mat wa jang she, kam ai, kam ai law, kam ai law nga. Dai majaw, kam lu le le ba. Kam lu le le. Nye manang, htaw, Myitkyina AG Chyum Jawng wa na, sha daw langai mi shi, dai evangeli galaw hkawm ai loi she, shanhte na gaw ka dingla langai sa yang langai hpe tsun ai hku na, Chyum laika hpa na tsun, Chyum laika tsun, e mayawng u la, mayawng u la, yawng de so, ngu na galoi tsun ai da. Hpa man ai, man de so, yawng de so, ngu na tsun de, shi gaw sa tsun na nga lu na. Yawng de ngu a hpa hpe yawng shi. Ya hte hpungtau ni hpe tsun dan ai zawn, oh, hpungtau ga mung naw, tsun ai gaw, la nanhte hpa kan gaw laklai sa yu mu law nga, hpa gaw na dang yang gaw, shawa dap gaw, shawa num ni, shawa mahkawn hkawn na pyaw nga ma ai. Kaning rai na, ndai mahkawn hkawn na pyaw i nga jang she, Yesu hpe kam ja ram sai, shi sha mahkawn na pyaw sha, hpa se se sha. Hpa se ni rai, hpa pyaw pyaw, Yesu hpe kam ja ram sai ngu na, yungji hkying hpe tsun na. Ya dai ni dai majaw anhte gaw, kamsham ai ngu kaning re hpe tsun ai ngu hpe, tsun na. Hei, kamsham ai ngu sa yu nga jang gaw, Karai Kasang nga ai ngu hpe kam ai wa, Karai Kasang hpe tam ai wa nga jang e, Karai Kasang a lam chye wa, hpang wa na. Dai nambat langai gaw, Karai Kasang a lam chye chyang kumhpan wa ai, dingyang rai na, chye ngu ai, kalang ta mahkra chye sai ngu shinggyim masha galai mung n nga. Karai Kasang a lam ngu gaw, manam ga hkyik hkam ai re, manam ga sung ai lam hte re majaw gaw, anhte shinggyim masha bawnu hte kalang ta mahkra chye sai ngu kadai mung n nga. Dai chye sai na tsun ai wa masu ai she re. Nga dai ni anhte hkaja gade hkaja timung, dai ni hte hkra hkaja mung n htum ai. Chyum ga langai hpe gade mi alut lu, alut lu tim dai lachyum hpe nang mahkra galoi mung chye na. Hpang n chye na majaw hpang n chye gaw n re. Chye wa jat hkrai jat wa jat hkrai jat wa, kalang nang gaw, dictionary hkan hte mada, commentary hkan mada, commentary shi hkaw na de hti ngut sai. Dai hti ngut na chye hte kalang ta mahkra chye sai hku re. Ndai mahkrum tup hku na lama ma hpe hkrum tup wa ai, oh, dai kaw na gaw dai hpe tsun nga hka mu, grau grau jat na chye wa. Dai tem jaw gaw, tengman ai makam sham wa jang Karai Kasang a lam chye chyang kumhpan ai gaw, dingyang jat mat wa ra hpe tsun ai re. Dai majaw, dai gaw Chyum laika mung ayan hti ra ai, Chyum laika sharin hpawng ni anhte sharin ra ai, mungga htawn ai ni madat ra ai, anhte nkau mi gaw madat jin sai, dai sha bai, dai ni mung dai Chyum ga bai rai sai. Rai timung, shi hte shi, Chyoi pra Wenyi hte tengman ai makam sham rai sai yang, shi gaw jat wa ra hte shi, Chyum ga mi bung tim jat wa. Mungga dai sha mi rai tim jat wa, dai sara sha htawn na, dai mungga sha bai htawn, dai chyum ga sha bai hti timung, nang bai sa madat ai chyawm e, mi kalang madat ai hte na mahkrum madup hte bai shachyaw da, nang hpe Chyoi Pra Wenyi hku chye na da chyum ai lam gaw jat wa, dai hku re. Dai majaw, tengman ai n kamsham ai jang gaw, chye chyang ai de jat wa. Ya dai ni Myen ga hku na gaw, Myen ga hpung ai ni lang ai gaw, တတ်ကျွမ်းခြင်း ngu na tsun ai hte, တတ် e hte sha n ngut ai, ကျွမ်း ai, တတ်ကျွမ်း ai ngu gaw, hkau chyak na nan chye mat wa hpe tsun ai. Chye nga jang ga shadawn yang gaw, Gawchyau Awng a lam chye hte anhte Yesu a lam chye n mai bun ai. Gawchyau Awng a lam chye nga jang gaw, shi gaw ndai ရဲဘော်တင်း သုံးကျိပ် hte woi awn ai, မူ မီတာ 400 matu, ပင်လုံစာချုပ် ချုပ် na woi masu sha nga gaw nan chye hte, dai hte mung, ya anhte Yesu a lam chye ngu gaw, Chyum Laika gaw dai hku rawng ai dai hte chye hte sha n ngut ai. Yesu hte na anhte gaw hkau chyak na, asak hkrung lam a matu hku na shi a na, ya na anhte kamsham ga hku na gaw, Yesu nan anhte a myit masin hpe makra jungdawn da hkrum ai hku na chye ai. Anhte chye ngu gaw, dai hku sha chye sha n rai, Yesu nan anhte hpe up ai ngu ai, kalang ta na myit masin kaw na nan, lama mi hkra anhte pyi ai makra jum da zawn nga hkra rai na, anhte hkam sha na chye ai, dai zawn ni hpe tsun ai. Alai, anhte dai, ngai M.Div MIT kaw lung ai le, anhte na ya na, du jau, Doctor Maung Maung Yin dai le shi gaw mai dan na, nat wa ai hte hta shi, dai ni mi ten hta she, shi na Japan manang langai hpe, professor langai hpe woi sa na, nang gaw kaw e laika sharin chun ai. Dai le, dai Yesu Hkristu a Christology ngu hpe sharin ai. Dai le, dai historical Jesus hpe sharin ai. Historical Jesus ngu gaw, Yesu a dinghta asak hkrung na pyi, dai le galaw mat wa hpe shi sang na, nang ga shi alut tsun ai re, ma laika mung yu ai hku tsun, chyawm bai ni mung shi mahkra hku na tsun, dan na tsun, anhte chyawm bai ni hpe san, chyawm anhte mung san, shi mung tsun nna, dan ngut ai loi, kai, dai ni ngai shi ngai hkrak ai, hkrak ai, mahkra chye na ngai chye na, tip shi hpaw tsun ai, nanhte chye na tip ngai Hkristan n chye yaw. Nanhte sara hte atau, ndai American kaw na, Yale University kaw e, MTS ngu ai Master of Sacred Theology ngu ai course kaw e, Christology ngu hpe nanhte sara hte ngai hte rau course la ai. Dai majaw dai kaw e, hpa rawng ai mahkra shi chye, scholar ni hpa tsun ai mahkra chye, dai commentary kaw hkrit hku na dang rang ai ni mahkra shi chye, rai tim shi Hkristan. Chye sha re ai, chyawn ai ga de, n lawm ai, i, jang gaw, dai jang gaw, chye gaw ra ai rai timung, ndai တတ်ကျွမ်းခြင်း ngu ai ga hku na, n rai sa yang, ndai dingyang hku hpan wa lam n rai sa ting a jang mung, chye gaw ra ai tim chye hkrai hte sha mung n ngut ai, ngu re. Dai majaw gaw, makam sham gaw chye hte sha mung n ngut ai. Dai ni hpunggi ni, bai shawng yang, Bauda bada hpunggi ni shanhte na, ndai jawng kaw e, shanhte sharin sa yang, shanhte ndai, anhte Chyum laika hpe langai tsa n chye na, ndai kaba e kaw na hpunggi langai mi tsun ai. Nanhte ndai world religions hpe sharin ai zawn, shanhte mung Christian Bible hpe sharin ai, shanhte mung chye ai, chye langai tsa chye ai. Anhte hta grau mung chye hte gaw na chye ai timung, shanhte gaw ndai chye chyang ai ngu ai, ndai kaw sha hkring na she, nang ndai ni n lawm wa shaloi gaw, ndai kaw sha hkring ai. Galai shi ya na gaw, makam sham n rai wa, tengman makam sham n rai wa, shi chye gaw chye na, rai timung, dai gaw shi makam sham n rai wa. Dai hku na, ni, dai majaw gaw English ga hku gaw, hpa bai tsun ai n yang gaw, dai hpe gaw English hku gaw knowledge ngu na tsun. Knowledge alone is dry, ngu na tsun. Shi gaw alive n byin wa ai. Hkrung ai n rai wa, dry ngu ai, masha ni. Dai jang she, ndai ngut ai hpang, hpa bai rai wa ai nga jang e, Karai Kasang a lam chye na hkam sha ai hta kunghpan wa ai, dai mung dingyang rai nga ai, hkring mat ai gaw n re ai. Hpa majaw yang gaw, Karai Kasang a lam anhte chye dat ai. Karai Kasang gaw nga yawng dang hta hpe hpan da ai wa re. Hpan da ai ngu ai, shi a hpung shingkang gade ram kaba ai ngu hpe rai sa yang, dai hpung shingkang kaba ai ngu nang bawnu hte chye dat ai lam gaw, na myit masin kaw e htu hkra na nang hpe e makam sham nga jang gaw, nang hpe makra chyu ai rai nga. Dai gaw nang na gaw hkam sha lam nga. Karai Kasang gaw tsawra myit, Karai Kasang re yang, Karai Kasang a tsawra myit, na myit masin kaw e hkam sha lam nang chye na wa. Karai Kasang gaw nang hta bau maka nga ai, bau sin nga jang, na myit masin kaw nang shing num ai lam, Karai Kasang a man hta nang lu la ra. Dai lu la sai yang, nang gaw dai gaw tengman de makam sham n rai shi. Nang Karai Kasang a lam lama mi hku chye dat ai lam gaw, na asak hkrung lam, na myit masin kaw e ndai hkam sha ai lam hku wa. Dai majaw hkam sha lam gaw grau grau chye wa, Karai Kasang a lam nang grau chye wa magang, dai chye wa ai hkam sha lam gaw grau grau jat wa magang re. Shani shagu na, Chyum laika rai n hti ten na, Chyum laika hti dat ai hte, oh, Karai Kasang ngu gaw, Karai Kasang gaw nye a sak hkrung lam gaw ndai hku she rai nga gaw, ngu ai dai gaw, na myit masin kaw lam chye na hkam sha mat wa ai tsun ai. Dai majaw gaw ndai hkansa chying ngu ai ndai n lawm sa ni nga jang mung, tengman ai makam masham n rai wa. Dai ndai hkansa chyet ngu ai ndai mung, nau ladu lai jang mung, ndai hte, ndai hku na mahkra n lawm ai sha, ndai langai hpe sha de jang mung, manghkang byin wa ai. Ndai hpe e, English hku gaw emotion, feeling, emotion. Emotion alone is blind, ngu na bai tsun. Hpa majaw nga shaloi e, ya nkau mi gaw, Karai Kasang nga ai hpe chye sai, nna shi gaw dai emotion hte hkrai bungli galaw ai. Is blind. Hai, feeling, feeling. Oh, emotion or feeling? Feeling. Dai majaw, ga shadawn e ya anhte asak sha chye, hpang jahtum nhtoi du na ra ngu na, prophet yu ai ni grai law ai. N ten ai ni mung grai law ai, rai timung, shanhte galoi mung, ngai shut sai ngu na, galoi mung grai law ai. Pru gaw pru nga sai. Ya anhte mung hpa majaw ndai hpe sharin na ra nga jang e, ya nkau mi gaw ndai sumshi sumshu yu ra, sumshu yu na dai gaw e, emotion hte ate dan galaw na Karai Kasang jaw ai chyeju hku hte sha shi gaw kap na ai chyeju, bai chyeju ngu na bai tsun na galaw na shut ai gaw, law law nga majaw, makam masham hte man ai makam masham nga sai yang, ndai ni n lawm ai ndai sha rai jang mung, dai gaw malai rai mat wa. Anhte chyinghkaw ni gaw labau kaba ni hkai hkai re gaw e, hkying mi 260 grup ning hkan re nga tsun ai, sata hku na re nga tsun ai. Dai gaw na hpungtau langai gaw, shi gaw, Chyum laika hti hpyu hpyi na shi gaw, ndai shingran lu la mayu ai ngu na hpyi ai, na Yesu galoi pru wa na hku ngu na ndai shingran laika hti na ai shi gaw, dai hpe ayu mu byin ai ga nga. Ya ngai dai hti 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 rai hpang jahtum gaw shi hpa gaw mahtai lu la ai gaw, shingran gaw e shi hpe Yesu sa tsun ai ngu na she, hkai bum gaw Yesu pyi wa na da ngu na tsun ai hku rai nga. Shi dai hpe hpaw rai hpaw hku ni sumra mi kam ai nga tsun ai. Dai lai dai hkam na ni yawng gaw shanhte lu ai, dai ten na gaw, nga tum su ni rai na rai nga, dai ni hpe makau ni nanhte n kam ai ni lam, n kam ai ni lam, nanhte gaw ndai law ki hpe nga ni lam, lam na kam na shanhte gaw, yawng hkai bum gaw wa la ai. Shi wa la ai ten, tsun da ai ten hta Yesu gaw bai n yu wa sa, n yu wa jang shi hpa bai tsun ai ni gaw, Yesu tsun ai na, ya ten hta Yesu yu wa jang e, marai de du na nau naw law ai majaw Yesu rai n yu wa da, ngu na bai nga mu nga. Jang rai jang e, hpang hkan e, rai jang grau hku dingdan ta wa na, ya n re ndai gaw, yi hpyen sha na naw lau da, ji bai woi hpyen sha. Dai gaw na she hpang gaw, nang gaw n rai sai da, majaw yi ji nga dai bai woi htawt. Ya hkra, shanhte a lu dat naw nga, nga na tsun. Dai emotion hkrai jang gaw rai wa rai, malai na mat wa. Malai na mat wa. Grup htawng gaw, ngai hpungdam gun ai shaloi she, ni mi gaw, dai, hpa mi langai gaw, ngai hpe sara e dai ni ra wa ni nga, ra wa e mung ta de sa na, sa chye ya re, shi sa mayu, sa la mayu ai, kyu ma hpyi la mayu nga na tsun, dai ngai sa jang e shi gaw, shan mu mi na, bau hkai dan nga, shi kasha numsha langai mi, ai, na numsha de gaw, nang ga, se le se ke rai na, ne ne hkawm ai hku rai nga, lu htawk na ga gaw, ne ne nga. Ga gaw, ne ne hkum ne ne nga. Ne ne hkawm gaw, se hkawm ai hpe tsun ai ga. Nga se hkawm rai jang she, shi mung, sha hten wa nga ngu hpe tsang jang she, ndai mungga kaw rai u ga ngu na she, dai ten hta gaw, ndai mishna, dai ten hta gaw, mana hpa e, Gili sara ni mung she goi goi, dai kaw na shanhte langai mi hpe shi nta kaw woi nga hkra rai nga e, Chyum laika sharin shangun, dai sara wa gara de, Chyum laika sharin sa mung masha hpe hkan nang shangun ai na, mungga sharin la shangun ai wa rai nga. Dai she, mi gaw, kasha gaw yup tung rai jang she, du wa, sha kam ai ten sha, prang hkawm ai majaw gaw, mi lasi kru re she n rai, hpang daw de gaw, dai mungga hku ai ngu na he, dai mi hpung wa jang, kanu wa hkrai, n rai, chyum mungga hta dai wa sai, mi si wa sai, sha mu ya gaw hkrai, mi simsa sam sai ngu na hkrai gaw hpung rai nga. Dai hte hpang e hpung wa gaw, kaga de hpung wa, nang de hpung wa, ai hku rai nga. Dai hte hta dai sara wa gaw wa masa. Wa nga dai jang she, ya dai shan mu ni gaw dai manghkang hpung jang e ngai hpe shaga na sa ai. Sara ya, ga gaw di na, ga gaw di na, nang hte htaw hpung sat na, Diksa ni nga, nre i, phone prat hte re gaw, shaga hkum le tsun mu le gaw, tsun sai da, tsun ai loi, sara wa gaw, hpa baw tsun ai i nga jang ra. 但是呢，我新出来，我那真的，怕人出来，那么刚刚打用，那是没了，刚刚打用，怕人那出来，我讲，嘿， hpa baw tsun ai yang gaw, သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်က ကျွန်တော့်ကို ပြောလို့ ကျွန်တော်က ဆက်ဆံတာ။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်က ဒီကလေးမကို ဆက်ဆံတာလို့ ပြောလို့ ကျွန်တော်က ဆက်ဆံတာ။ ဒါကြောင့် shi kaw mara n nga ai, dai ni, chye lu hkum ne hkum hku na hai, hai re sai gaw. Dai jang e, kasha hpe hkan dam shangun tim hkra wa gaw hpawng ai hkum rai jang, kasha mung daw kau wa na, kau wa gaw, ga hku di na. Emotion gaw n li galaw jang e, byin wa ai. Anhte a na, sara manang langai, shi mana ga ram ai re, mana ga ram, htum ai ga, shing ai nem grai hkrak law, yang shi wa au zan ma grai ga, mi hpan ni grai chye shi ai jang he, social ma hkrak nga. Dai he shi hkawm dai, goi na, shi mung sha mung lu sai timung, goi na dinghku hte re langai, shi a na goi na yi sa hpawng hte bai sa mu jang, n nga lu na, dai hte bai dinghku hpawng mat wa. Dai hpawng mat wa ai jang she, anhte manaw manang ni gaw, amyu timung, dai chyum laika hte nhtan shai sai, dai majaw gaw, nang hku na tsawm shan dawng wan ai na e hkawng sum ni hkring la ngut ai hpang e, ga bai gun ga, Karai Kasang bai jai lam na re, ngu na tsun ai, shi wa hpa tsun ai nga gaw, wenyi n shut ai, hkumhkrang sha shut ai, shi, dai majaw shi n tawng mat lu ai, shi wenyi n shut ai, hkumhkrang sha shut ai, hkumhkrang nang wa mi gaw na, yubak shaga ai majaw gaw hpa n ra ai. Dai ni ndai emotion ခံစားချက် langai gaw sa rai sa nngai jang gaw, Hkristu asak hkrung lam gaw, တည်ဆောက်ရာမဖြစ်ဘူးနော်။ တည်မလဲစရာဖြစ်တယ်၊ ပြိုလဲဖို့ဖြစ်တယ်နော်။ ဒါကြောင့် ဒါနဲ့ရဲပါလား။ ဒါကြောင့်ရှင် ဒါကမုံမိုက်ဖြစ်နာကိုက တင်မနကချမ်းမိုက်တဲ့ ဒါမှမဆုံးတဲ့စာပါ။ ဒါက ဘယ်ဆောင်ရှောင်းအိုင် စခရုမယူအိုင် ပုံဖန်ဝါအိုင် တင်ပြရဲပါလား။ အလိုတော်ဝန်ခံက တက်ရှိခြင်းပေါ့။ ဒါဆိုတဲ့ဆန္ဒလမ်း အန်တဲ့ကိုခြေအိုင် ခြေဝါတဲ့ မြင့်စင်ကိုနာ ခမ်းရှာအိုင် ခမ်းရှာတဲ့ ရန်မှုတဲ့ ဒိုင် မိုင်းကစား ဂရိတ်ဆန္ဒ ကျေးဇူးတရားကို အန်တဲ့ ကျွေးပါဝိညာဉ်လမ်းက စခရုမယူအိုင် စခရုလမ်းရဲပါလား။ နံခုနာ တခုနာ ခုနာ နာ ဒေါ်တာနာ နံရှိခြင်းနိုင် ရပြီတခွန် အန်တဲ့ တော့ပါလာ အောင်စုတဲ့ခုနာ ယေရှုကို ကျင့်ကားအဖို့ ဒါကို နံဖို့ရတာကို နံဆိုတော့ ခန္ဓာ တကော ခဲမကြနဲ့ ယေရှုဖက်ဆရာကျော်အိုင် ကျွေးပါဝိညာဉ်ဖက်ဆရာကျော်အိုင် နံတော့တာနာ ဒဲတော့တာဆိုင်ညာ နံကမဲကိုရှာရဲပါ။ ဒါကြောင့် မိဆိုတဲ့ခု အတဲ့ခုဆိုင်ဆိုင်မို့ဘော ကိုပြရဲကြောင့် မိမို့နံဖက်ကိုပြရှုံးတာလမ်းရှာတယ်။ ဒီမို့ကိုပြရှုံးတာလမ်းရှာတယ်။ ဘောလုံးနံဖက်ကိုပြရှုံးတာလမ်းရှာတယ်ပါ။ ဒဲ မြင့်စင်မို့ တကောမတာမို့ မခရာကိုနံဖက် ဒီဘက်ကမ်းတဲ့ဝဲစားရှိတယ်။ ဒီဘက်ကမ်းပြရှုံးတဲ့ခါဖြစ်တယ်။ ဒါလေ နခရိုင်နံ အစာအင်းနံကလုံးမို့ ဒီဘက်တဲ့ ဒီဘက်တဲ့ မရဲတဲ့ မရဲတဲ့ မှုခဲ့တယ်။ ဒါလေ ဒဲပေါ်နာ တော့ခုနာမတူ ဘယ်စခဲမကြံရခဲ့ အတဲ့ကိုခံတာနာ စခရုမယူဝဲပြီး ဒဲပေါ်ယူပါပါ။ ဒဲတူမရှိရမို့ အဲတဲ့ဘာနဲ့ကပ်ချက်နေရှိ ဒဲကြောင့်အတဲ့ စတိရာကို ရအတဲ့နာ ဖုန်ချက်နေလုံးလုံးကို အကိုဖဲရာမြင်ကို မနီဖာကျေးဇူးနဲ့ ရှာဖက်ရှာရလုံး မနီဖာကျေးဇူးကြောင့် ကမချာခေါ်ကြောင့် မနီဖာလုံးကြောင့် ဒဲကြောင့် တနည်းနမုကကဲခက်တဲ့အဖို့ခက်တဲ့နာကြဲမနီရ တနည်းမုကကော မနီနာမတူဘူးလေရှာ မနီရဲ့မို့ကော ဒဲမုကကော ချူချူနာမတူရှာလိုက်တာ။ ဒဲကြောင့် အတဲ့ ကျုံမနီဖက်ဟောတဲ့ဆွေးနေ ဟောပြနေရင်လည်း ရကော လုံးလုံးကော ဒဲ မုကဖက်မို့ အဆုံးရှာ ခဲ ဟောချဖက် အဆုံးရှာ ကျူဖြီနာ ခဲမကြံနာမုက ထုံနေနာမုကလဲဆိုင်မကြံတဲ့ လုံးလုံးဟောချူတဲ့ည မနီဖာချူတဲ့ ဖာကြောင့်ရင်ကော ဖြတ်ပြီး ရှောင်ရှားနာကုနာ မနီဖာချူနာစတိုင်ကတဲ့ မုကဟောသွားတယ်။ အဲ့ဒီမို့ ငါကဟောဆူနေငါဆိုင်နေ ယေရှုက တက်တော်စင်ကဲတဲ့စကားကြီး ယုံမလား ယေရှုမနီဖာတဲ့ ကြောင်းပေါ်လာတော့မယ်ရော။ ယမင်းကဘာ ဘီလီဂရဟမ် အန်တဲ့ခလဖုန်ကနာ မင်းကဘာ တကယ် ဘီလီဂရဟမ်နာ တမုန်က ခွိနေမလားယုံ ဘီလီဂရဟမ်ကလည်း ဟာတာဆုနာ ကြောင်းပေါ်နာ ကလာနာ မနီဖာကချီ ကျော်လုံးနဲ့ရှာတယ်။ ယနတဲ့ကကဒီမုံ ဘီလီဟမ်နာ ဒီမုန်ဒါယုံ မနီဖာတဲ့စကိုင်နာ မနီဖာ ဝါကမနီလို့ အဲ့ဒီမို့ ကကြဝါ ယေရှုခရစ်တော်ဝိညာဉ် တို့ထိခြင်းခံရတဲ့ touch ဖြစ်တဲ့လူက ဟာဟာဟာ ငါနောင်တရပြီဆိုတော့မလား။ နောင်တရတဲ့လူကဘာဖြစ်လဲ။ ခံစားမိချင်။ မနီကဟာဟာကတော့မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါကြောင့် မနီဖာဖဲ ခက်တယ်မလားဆိုပြီးပေါ့။ တကယ်မို့ မနီဖာလည်းဖဲရှာ နဖာလည်းပေါ့နော်။ Asak hkrung ai dai gaw, anhte matu a de shi ai, no? Dai jang e, ndai gaw ngut ai hpang, nambat mali de bai du wa ai. Nambat mali du ai shaloi gaw, ndai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu, asak hkrung ai, ai hku rai wa. Ndai hpe gaw, ndai wish ngu will hpe tsun ai. Wish ngu will ni, sanda, sanda hpe tsun ai. ဝန်ခံ အသက်ရှင်မလို့တဲ့ ဆန္ဒ hpe tsun ai. Wish ဆိုတာ လုံးဝကိုယ်နဲ့သိတယ်။ Dai gaw gaw, ni lawm ai. Dai gaw gaw, ngai hkut tam shi. အလိုတော်ကို ခံတာ အသက်ရှင်ခြင်းနဲ့ ဆိုင်ကြောင်း အလိုတော်မှာ Nang gaw, shi လိုချင် ngu ai, shi gaw, ဆန္ဒ, ဆန္ဒ naw re, myit masin kaw na naw re. Tat tawn ga de gaw, tat hkawt lu wa. Dai, Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung lu na matu asak hkrung ai, shani shagu. Dai gaw, anhte shani shagu hkrung ai ndai gaw, Karai Kasang a hpung shingkang a matu rai u ga, ngu ai hpe, myit masin shajin nna, asak hkrung lam hpe gaw kau ai. Dai gaw, anhte tsun ai, shaga ai, yu ai, madat ai, mahkra gaw, Karai Kasang sharawng awng ai lam de, sharawng awng ai lam de rai nga. Dai gaw, anhte a na asak hkrung lam gaw, nhtoi tai ai, jum tai ai ngu ai asak hkrung lam de rai wa ai, dai hpe tsun ai. Dai gaw, Myen hku gaw, ဘုန်းတော်အတွက် အသက်ရှင်ခြင်း ngu na tsun ai i. Alai, anhte manang wa hpe, kumhpa hku e, Gili tsun ai mung lawm sai, ngu jang e, asak hkrung lam hku na, Karai Kasang a mai kaja lam hpe shadan shadawng ai lam ni mung nang gaw lawm sai, ngu jang anhte myit ai lam, bawnu hte dawdan ai lam, myi hte yu ai lam, hkum hte tsun shaga ai lam, na hte madat ai lam, dai ladi hte nsa sa rawk ai lam mahkra gaw, dai a matu hku na, anhte myit ai kaw du wa. Dai rai jang, ndai gaw, tengman ai makam sham hkrum hkrum nga ai wa sai. Rai timung, ndai gaw, ndai tasin, tasin, tasin sa wa ngu sha n re sha, ndai gaw, mahkri shawng nga ai. Ga shadawn, ndai kaw chye kaw e, ga shadawn yang shi a chye ningkang gaw, na gaw, number 1 sha naw re i, 1 yang na hkam sha ai 1, 1, 1, ai na gaw 1, 1, 1 rai wa sai, na gaw 1 rai sai, na hku na sai yang na re jang, kalap bai jang yang, ndai hku na, ဘုန်းတော်အတွက် အသက်ရှင် wa law, Karai Kasang a lam grau chye wa, bai jat wa lu sai. Dai jang na 2, 2, 2, 2 ngu hku rai, 3, 3, 3 de hku na, ndai gaw, nya gawng kri hku na pyi nga. Dai rai jang ya, dai ni anhte gaw, tinang hkum tinang hpe, anhte myit yu ai shaloi mung, tinang a makam masham gaw, tengman ai makam masham gaw, rai nga kun? Tengman ai makam masham yang ndai hku rai wa ai. Rai timung, kalang lang gaw hpa naw byin ai yang gaw, ndai hku rai wa ai gaw, langai hte langai chyawm gaw, n mai bung ai. N mai bung ai ngu gaw, nkau mi gaw, kabwi sha rai na, hkum hpan wa nga ai. Nkau mi gaw, kalang ta, grai kawan ai hku na, dai myit hku na byin mat wa nga ai. Ngai hte ngai a ntsa hta Karai Kasang shadan ai hte, asak hkrung lam hpe gaw gap ya lam hte n bung ai. Rai timung, anyhow, mahkra gaw ndai pungzang hku na anhte gaw sa wa nga ai. Dai majaw, anhte myit yu na gaw gaw, ya dai ning Chyum laika sharin ai shaloi e, maning na hta Karai Kasang hpe nang chye chyang ai lam jat wa na, nang jat jang gaw, tengman ai makam masham hku na, anhte myit masin hkyen lajang na, sharin la lam n rai wa. Myit masin hkyen lajang na sharin la sai yang nang, Karai Kasang a mai kaja lam nang grau na chye wa. Rai jang nang Karai Kasang a lam hte seng na, myit masin gaw hkam sha lam ndai hku rai wa ai. Ngu jang, ndai lam, ndai lam, ndai hku jat, ndai hku jat wa jang, anhte grau jat wa ai hku na, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, rawt wa de, jat wa de, pru wa de, kaba wa de, wum wa de, ja wa de,